eins og þið heyrðu þá var þarna Sigurður Breiðfjörð að yrkja lognið og stríðið, hann var að bera saman þessa tvo hluta og þannig að á sama hátt og allt blómstrar því að lognið er að þá er blómstrar allt því að friðurinn er og allt gengur vel. Við verðum að fara að hætta þessu við þetta. Þetta þarf að verða leiðinlegt. Það vill endilega taka lengsta lagi sem maður kann. Sígur rauð til víðar, gló á lofti gullin skín. Gráklökk á inni það. Haustið nálgast ríð og vetrar rosin, senn er ekki sólar von. Enn er áinn Thank you.
sem grætur, stjörnur tindra geislar guðs, gegnum vetrar nætur. Vetrar nóttin varla mun og saka, fyrst að ljósin ofara. Yfir mönnum að geispa, að það eru rótið daprir í lögnanna. Það ég ætla að því að þeir sem eftir standa, þeir ætla hvort sem að klappa mig upp, en ekki þá. Svo leys að ég að þessum að kveða nokkra vísur úr rímu af alla ótryggsinni með skrýtnu lagi, svona það er eiginlega ekkert skrýti lag, heldur er það bara undarlega flutt. Það er simpilt lag, en Hildigunnar Helgmundur Alexandersson, hún er tókst að flækja málið með því að vera með allsins laufur og læti, sko. Þetta er saga, hún segir af alla ótryggsinni, hann var þurft að flýja að heiman og að ráði móður sinnar fór hann til Böðvars frænda síns sem var hinum inn á landinu. Skreiddist þar inn um nótt og Böðvar var þá háttaður hún í rúm og sá ekki þennan frænda sinn og vissi ekki morguninn hver þessi komumaður var sem hafði þá dregið yfir sig